1993 шықәса, сентиабр 21, аҵыхәтәантәи ажәылара, афбатәи амш. Гәымсҭа, начало нового района, больница, школа, и далее вверх по хребту, и где-то вот в таком положении сейчас. Наша бригада. Вторая бригада идёт почти в одной цепи, где-то часа полтора-два, да, назад шли бои за этот, за фуникулёр. За фуникулёр, да. Нас уахь изнеихьоума? Уажә сыздырӡом. Уадаҩра ҳәа иҟоу акрыҟоума? Акымзарак. Ҳазлахысуа ҳамам, афатә ҳамам. Уажәы ажәыларақәа ҳәа акыр цома шәҿы? Абыржә иаҿуп аусура. Иаба? Иарбан раион? Иахьхыбгалак. Зехьынџьара, да? Зехьынџьара, да. Аладатәи Ешыра, асааҭ 6 ирхысхьеит, актәи абригада аштаб ааигәара. Шәара шәызусҭцәада, ара шәызусҭцәада? Сара амашьына сақәтәоуп, шофёруп. Иныҟәыжәгои? Снарядит, боеприпас. Шәыхьӡ акрыфои? Сыгәбазуп Леуа сыхьӡуп. Шәабаҟоу? Сыҭҳаратәуп. Сеибоуп. Шәыхьӡ? Васиа сыхьӡ. Шәызҿу араҟа? Абра аҭаҳмада абырбуазы ҳансааит. Шәахәаԥшуа аштаб? Да. Са сбырсыцуп, Жора сыхьӡуп, Глеб ахәыҷы. Шәызҿу араҟа? Абра аштаб ҳхьчоит, боеприпасгьы. Са Еибоуп, Заур сыхьӡуп. Командир взвода штаб охраны. Са Зыцкәиоуп, Џьуҭик сыхьӡуп, Бзыԥҭатәиуп. Шәызҿу араҟа? Амашьына сақәлан снарядқәала. Амашәыр алԥхахьама зегьы? Иҭоуп, иҭоуп. Иҭоуп. Я Байразян Хачик Андроникович, житель города Гагра. В настоящее время находимся здесь, оказываем всевозможную помощь для нашей Республики Абхазия. Спасибо. Потом, потом. С автоматом сними, чё ты меня скрутил? Руслан Ҳалбат аԥхынтәи ажәылараан аҳабҩы қәыӷәӷәала дхон. Макьана ихәра ӷьам, аха ажәылара ианалага аҩны дзымтәакәа дааит. Наши ребята, объясни. Нормально, всё хорошо. Всё хорошо? Отлично. Молодец. Сфырт шьҭа. Сфырт, Сабизана, сфырт. Сфырт шьҭа. Уашьҭан наскьанан дҭыхан. Здорово, здорово. Лёва, нас шәҟалома уа госпиталь? Хватит мне. Вы мне уже сделали, что я матом ругался на весь Союз. На трассу выйти, выходить на этой машине. Nereden? Макьана исыздыруам арҭ иаҳхагьежьуа аҳаирпланқәа зтәу. Сентиабр 21, ахәылбыҽха, Аладатәи Ешыра, ахәцәа рыдгыларҭа. Аконтузиа имоуп Аҟәатәи абаталион аштаб аиҳабы Леуан Миқаа, аха Гәдоуҭаҟа агоспиталь ашҟа ацара мап ацәикуеит, ара дырианы дрымоуп. Зегь акоуп, Гәдоуҭаҟа уцароуп, Леуан. Ма ҩбаҟа, хԥаҟа мшы, уара. Ҩбаҟа мш? Амшырала аибашьра. Уаҵәы схынҳәуеит. А? Макьана инҵәаӡом аибашьра, Аҟәа ҳгаргьы аибашьра, наҟ Аладагьы ицатәыми, уара? Ну, Алада, аҩада. Аҟәоуп аус злоу. Нас уаҳа иаанхеи Гәылрыԥшь? Абри аҟароуп. Сааҭк рыла уалс. Бзиоуп, нас, ирласны бзиах. Ахәцәа ааргеит, аҭыԥантәи анхацәа ахәра ӷәӷәақәа рымоуп. Ну почему носилки не берёте? Что, все лишние вышли? Да, набирает, другая обрабатывает. Давай, помоги. Давайте. Так, подожди. Давай. Поклади салфетку, обрабатывай. Давай, поднимай. Стыдно. Не стыдно, бабушка, подожди, вы рукой не крутите, пожалуйста. Ага. Поработайте рукой, бабуля. Спирт на руки, да? Это всё. Давай сюда. Ахәрақәа ҿарҳәоит аҳақьымцәа Лиова Ачба, Вика Ҳашыгԥҳа, амедеҳәшьцәа Асида Кәыҵниаԥҳа, Ингрид Зелимскаиа, Мзика Қәеинаӡеԥҳа, Елеонора Кәаӷәаниаԥҳа, Катиа Ҭырқьԥҳа, Анна Броида. Ирыцхраауеит ацхыраара лас аныҟәцацәа Рафик Қацәба, Мизан Кәырагле, Мурман Сабакиа, нас сара исзымдыруа аҷкәынцәагьы. Капельницу поставили? Можете сделайте на всякий случай. Давление померьте. Так, бабушке капельница стоит? Можете сделали? Кардиомин сделали? Кардиомин сделали бабушке. Здесь обезболили? Как самочувствие? Лампу дайте, она же не видит ничего. Так, здесь тоже капельница. Это. Дай мне, дай мне приготовить капельницу. Попало, нет? Инга, ножницы куда дела? Вот, вот. Спокойно, руку не поднимай, ничего. Асынтәи Аладатәи Ешырантәи ахәцәа поездла иргоит агоспитальқәа рышҟа. Ещё одну сторону. Ай, спасибо тебе. Сейчас дам тебе. Её, да, ещё один. Ещё одну ставим. На носилках, да? Да, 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 да. У неё хуже. А у неё тоже нога, да? У неё левая. Чё, Алёша, правая нога? Зоя, я очень прошу. Капельницу ставишь, если медленно, когда она закончится, ты её перекрываешь, снимаешь капельницу. Понял? Там стоит вот этот. Нельзя, нужна. Смотри сюда. Она ведь медленно капает, ты её полностью вот так вот перекроешь, и капельница. Нет, смысла нет, я не знаю. Понял? Асида, бцома бара? Не-не-не, дай. Подождите, Асида тоже не едет. Так, всё. Тут тоже там аптеку дают, у папы никого нет там. Хорошо. Всё. Ҵхыбжьонуп, асааҭ 2 ҟаларц маҷк агуп, шьҭа сентиабр 22-уп. Ахәцәа апоезд иақәҵан ҳаныхынҳә, ахәцәа рыдкыларҭа иаадәылҵуа нас рықәшәеит арахьтәи ахырхарҭаҿы еибашьуа баталионқәа ркомандирцәа рыхәҭак. Урҭ реицәажәараҟынтә излеилыскааз ала, ҵаҟантәи ажәылара алҵшәа маҷуп, ацәыӡ рацәацәоуп, ақалақь ахахьынтә ижәыло ирыцхраазар еиӷьуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Перебросим сюда и вот таким вариантом, короче, вольёмся туда и сверху почистим всё. А как мы сообщим тогда туда? Кому? Вот сейчас я поеду туда наверх, выложу всё это. Короче, ты дашь это самое, вот на 130-го выйдешь? Да. Да. Скажешь 88, допустим, да? Да. Всё, нам этого хватает. До Гали только не доходите. Мы занимаемся снятием. Реально это? Реально. Мою 66-ю можно использовать. Ингрид! Ещё, вот здесь 66-й стоит возле главного этого штаба. Если наша должна. От спортбазы, чтобы людей перебросить резко туда, короче. И моя машина должна быть здесь. Всё, больше ничего не решим. Короче говоря, план решаешь, разрабатываешь, спускаешься сюда, занимаешься машинами, подгоняешь машины туда, ждёшь людей там. Всё. Да. Люди снимают со всеми вещами и вперёд. А? Во. Ишиалаҳхәыцызшәа да, ҳах Ҳгәыԥу или ишԥаҟаҳҵо? Ну, ты им говоришь отсюда снять, перебросить туда, да? Да, один батальон. Ну, сколько человек там? Ну, сколько получится, я не знаю. Пускай 150 будет, какая разница? С вашей стороны же людей же надо оставить, а? Ну, с нашей не А от дороги до моря тоже надо оставить людей? Тоже надо. Ну, вот исходи из этой Ну, и реальности. Реальная сила будет 150-160 человек. Можете отдать, да? Сколько человек, да? Ну, я не знаю. Значит, человек 150 точно можем дать туда, да? Наверх. Это вы дадите 160? Нет, Рома, давай скажем, сколько у тебя? У меня человек 40, наверное, наберёшь. Человек 40. Зураб, у тебя реально сколько боевиков? Ну, боевиков человек 60, больше нет. 60, 100. У нас 60, 70, 170. Если остаются на месте, 80 Ну, твоих так мы сидим, слушай, вы сидите на этом, я не знаю. Не, мы сидим, но мы куда Люди уйдём? Джокера где? Это мы один батальон. Ну, а что мы можем снять оттуда реально сейчас? Ну, вот Значит, видео, фактически мотосеном мы не сможем снять оттуда. Его если выдернем этот фланг, как мы оставим? Да, остается голый. А если мы снимемся? Если мы снимемся все, то у нас фланг остается голый. А если мы, допустим, это разведка и берег останется, это сколько человек составит? Ну, около 100, 100, 120. 80 и 40, 120. 120. 120 человек, если расположить от От берега до выхода. До выхода. Ну, это, в принципе, нормально, я считаю. До выхода, а тогда кто пойдет наверх? А кто пойдет наверх? Ставить. Если они нам найдут, не может. Резерв найдут, который сядет вместо нас вот здесь, да, хотя бы, да? 130-й, 130-й я снимаю с места, короче, 100 человек это реально, которые мы можем перебросить наверх, короче. Всё. Но берегу надо будет добавить человек 50. Он возьмет туда снизу до верха. И мы вольёмся какой-то В принципе, если до Гайдара дали бы людей, вот от Гайдара сюда, там нужно максимум человек 50. Ну, кого, Сергей, кого дадите тебе, слушай? Тех стариков, которые сейчас к тебе я послал. Я их сутки не мог с подвала вытащить. Да, да. Да половина с инфарктом ушла уже. Никого нет у нас. Командир инфаркт получил. Слушай, сразу. А что значит, если сделаем так? Аҟәагьы ҳгоит, Очамчырагьы ҳгоит, Галгьы ҳгоит, Жәыргьыҭгьы ҳгоит, анцәа дҳацхраар, Қарҭгьы ҳнеиуеит. Ҳара ашәы шаҳшәыртыз еиԥш, даргьы ашәы шәаҳҵоит зегьы. Иаҳҭахӡам, аха мо бирак уа иҟнаҳҳауеит усгьы. Я не говорю, что мы с оружием и с боями придём. Мы, может, на пассажирских самолётах, как парламентёры, придём, но повесим флаг абхазский, чтобы Анцәа дҳахәа, Анцәа дҳахәа. Ҳахәаат. Аҷкәынцәа уаҳа ҭамхааит, игәнаҳауп. Иҭахаз азырхааит. Аҷкәынцәа, асалам. Ну, давайте, счастливо. Ельцин дшамырхыз шәаҳау? Сентиабр 22, ашьыжь, Аладатәи Ешыра, Верещагин ишьха ҳәа изышьҭоу ахәы аҟны иҟоу акомандаҟаҵарҭа. Арантәи ибзианы иубарҭоуп ақалақь зегьы алҩа шахатәу, аидысларақәа шцо. Рацәажәара зҽазымккәа имҩаԥысуа ҭысхуеит. Ага, вижу. Да, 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 да. Слушай меня. Аслан, видишь, Зурик, видишь внизу? Внизу на мандаринниках, слышишь? Так, а 20-я школа у нас? Идёшь, Уёма? Яшу, видишь, поднимешься, там маленький домик стоит. Вот это девятиэтажка. В глубину уходит. Так, дальность больше 300, один снаряд, огонь. Давай быстрее. Алиба, Эрик, видишь, сейчас разрыв девятиэтажного. Кто вам дал команду стрелять? А ну корпусу позвони, кто дал команду стрелять? Лево 1-0, а это дальность? Дальность не меняй. А уже эту девятиэтажку бьют там. Шәызҟәамҵо, иазҳәо дара дырӡымлоуп ҳәашьоуп. Уара, Жасик, уара шәызҟәамҵо, аӡын аҭыҵуеит уҳәеит, ҳа ҳаӡын. Батарея, залпом огонь! Право 0,20, дальность меньше 100, батарея, залпом огонь! Да, да. Запас, запас! Вот наши разрывы! Понял. Право 0,25. Куда? Право 0,25. Право 0,25. Дальность! Не меняй. Дальность! Аслан! А? Дальность не меняется! Не менять! Право 0,25. Залпом огонь. Воздух объявили, а он встал на позицию. Расчёты и ремгруппу. Акомандаҟаҵарҭа аблиндаж аҟны. Издыруан акомандаҟаҵарҭаҟны аҭыхра шыҟамлоз. Атәылахьчара аминистр Сулҭан Сасналиев сиҳәеит, ԥыҭраамҭак сырԥырхагамхакәа русура аҭыхра азин сиҭарц. Быҟаз, иҳәеит иара. Да. Да. Ой. А кто сказал? Дай мне Гудауту. 0,31, понял. 0,31, понял. Коротко, политическая обстановка и события в двух-трёх словах. Уара шәеихеи, уара шәеихеи, уара арахь шәааскьаны шәынхыҵны шәцеи, уара аӡәгьы дыҟаӡам, уара ишәыкәшеи, уара. 0,31. Аа, ус ҳамуи, иара илаҳмышьҭи, иара? 31, понял. Какие есть вопросы? Слушаю, 140-й, слушаю. 140-й, мы туда не работаем, не работаем. И сейчас никто вообще у нас не работает. Ты понимаешь или нет? Мы туда не работаем, мы внизу работаем. 0,31. Мы... Подожди, я со второй бригадой свяжусь. Мы не работаем. Аслан! Аслан! Вон налёты его, мы видим. Аслан! Вас понял, вас понял. Конец связи. Ну, может быть, баржа кормой стоит к нам. Так зашла баржа? Ну, вполне возможно. Может, наши с установкой? Но установки там не видно. Наши с... Почти, знаешь где? Это где-то, где Гочево кладбище. Дайте мне 17-го. 17-й. По вашему заказу артиллерия бьёт наши позиции. 140-го позиции бьют. Просим перенести огонь. Как поняли, приём. Огонь вправо, пусть по городу лучше бьёт. 17-й. Можно перенести огонь вправо в город, вправо в город, ударить в район вокзала. Конец связи, конец связи. 17-й, 17-й, я 11-й на связи. 17-й, вас понял. Вы должны давно работать. У нас идёт бой с 9 часов. Воздух чужой, чужой. 199-й, 199-й, я 100-й, приём. Предупреди, дали команду воздух. Дали команду воздух. 199-й, 199-й, я 100-й, приём. ПВО рядом. Как поняли, приём. На этом конец связи. Иҟои, усқәа, шәусқәа шԥацо? Еилкаауп, Камсҳәыџь, еилкаауп, аибашьра ҳалгар, чарак аҿы укомпаниа ҟасҵоит. Я ему говорю, после войны на большой свадьбе я тебе хлеб-соль сделаю. Он говорит: «Спасибо, спасибо, никогда не забуду», говорит. Сейчас столько девочек останутся без пар. Шәалаԥшуа, нас ибзианы шәҭыԥқәа шәырмазеи. Будешь высылать, да? Всё понятно, задачу поставил? Аптечное управление унеихьоума? Хорошо. 102-й. Хорошо. Так, 102-му скажи. Тех, которых отправили, они вернутся. Туда сейчас поедет экипаж. А? Экипаж сейчас поедет. Ага. А это всё вернут. Да, 11-й. Иуҳәаз саҳаит шәызегь, сомкнитесь, сомкнитесь. Ари аекипаж неиуеит, аекипаж акәӡам уажәы амашьына инеиз, аекипаж уажәы иузынаҳашьҭуа. Хорошо. Урҭгьы неиуеит, урҭгьы неиуеит. Виталий, экипаж сейчас пошлют. Это послали. Урҭгьы неиуеит, урҭгьы неиуеит, всё. Конец связи. Всё, всё, конец связи. 107-й уаангыли, арахь ҳашьҭахьҟа екипаж ҟарҵоит ҳәа соуп. 107-й, нас иуаҳҳәоит, аӡәгьы зымцар, нас уара шьоукы ушьҭып. 120-й иҟои? Шәеиха, уара, шәеиха, шәеиха, шәнеи, уара, аӡәгьы ыҟаӡам, уара, аӡәык, ҩыџьак, хҩык ыҟазар, уаҳа аӡәгьы ааӡам. Аҩада зегь ҭаланы ицеит, уара, шәарҭ ишәыхьи, уара, ишәыхьи? С нашими, с нашими, да. Виталий, аситуациа зеиԥшроу суҳәар ҟалома? Пожалуйста. Аҟәа абас икнаҳҭоуп. Иабаҟоу апозициақәа? Ҳтәқәа иабанеиуеи уажәы? Зегьы ажәылара иаҿума? Зегьы ажәылара иаҿуп. Уажәы абни аҩны ду алҩа зылшәшәо бымбои? Убра абыжь хәнараны иҟоуп, аҵхыҵәҟьа инеихьеит. Арахь ақалақь илҭаԥшуа ахықәҵәҟьа иқәтәахьеит. Аҩныҵҟа Новый раион абас уажә ҳахьԥшуа абжеиҳара илеихьеит. Уажәы нахьхьи иԥылараны иҟоуп. Ҵаҟала иҩеиуеит, да, Новый раион ахьгьы? Хыхьла абас илеиуеит, анысгьы иҩеиуеит, абрира иԥылароуп. Нас арҭ ааҳариашоит, линиа фронт уахь ицоит. Хыхьынтәи Дбар иабааигои? Урҭгьы нырцәҟа инаскьаганы, урҭгьы ақалақь иазааигәаны илеихьеит. Илеихьеит. Уахь ԥырхага рымамкәа иҟоума? Аибашьра еибашьроуп, ԥырхагада иаӡом, аха. Иаанханы егьины иҟаӡам. Мамоу, шьҭа ибзианы ицоит, урҭ рызегьы усура иалагеит. Усоуп исаҳҭара. Да, на приёме. 100-й на приёме. Да, да. 17-й, 17-й. Я 100-й, я 100-й. Приём. Исаҳауеит ибзианы, исаҳауеит. 17-й. Ишәҳәаз еилыскааит. Ишәҳәаз еилыскааит. Уахь иаласҵоит ҳәа сгәы иҭаӡам. Ҳа ҳпозициақәа аариашаны, ирманшәаланы уа ҳаангылап ҳәа ҳгәы иҭоуп, ишԥеилышәкаа? Город Шәыбыллан, иҳәеит. Алло. Он наблюдает движение прямо в городе? Не знаю, в городе людей не пускаю, ус иаҳзыҟаҵаз еиԥш, уаҳа угәык иҳәеит, уа иаанышәкыл, иҳәеит, сара нахьхьи сагәҭасуп. Ҳпозициа аариашаны иаарманшәаланы, нас ҳаргылоит. Витали, иацы аультиматум ҟарҵазма ҳахьқәа? Ирҳәазма? Иҟарҵараны иҟан, иҟарҵо-иҟарымҵо сыздыруам. Ҳара ҳминистр адырра ҟаиҵеит, ультиматум предъявить ҳәа. Егьырҭ иҟарҵо сыздыруам. Аамҭа абанӡарышәҭоз? Сааҭк рашәҭ. Иахьа ашьыжьынӡа, да? Ааи. Аха дара аультиматум аҭакс шьынҭанҵәҟьа обстрел иалагеит. Ақалақь аҟынтәи имцаӡеи, ауаа рацәаҩны? Ишԥамцо? Иабацо, изгои насгьы? Штурм голосуем. Урыԥш ицоз акәхап, ахәыҷык акы. Ас аӷбақәа ааит, ара. 9, я сотый, приём. Вперёд, рҳәеит ара. Это район какой? Внизу. Ну, внизу, да? 110-й, 199-й, я сотый, приём. О, апричал ааигәара взрыв. Наш. А? Наш, наш. Наши, видимо, сверху. Да. Вот, анҭ абаржақәа полностью иқәҵан. Нахьхьи Скәырча ааигәара. Уахь амшын ихгылоуп, да? Арҭ ихәнар еиҿаҳар ҳәа сшәоит. Ну, ну, вот еиҿаҳар. Абасҭа ихәнараны иҟоуп ҳахьтәқәа, да? Ааи. Уара иаразнак ицар после артподготовки. Легче. Обеспечен был успех. 130-й, 120-й, абаақәа шәеиха, ушьҭа шәеиха! Шәеиха, мальчики, шәеиха, шәыҽгәаҭаны, ҳәыча шәеиха! 199, я сотый. 110-й, 199-й, я сотый. 110-й на приём. 199-й дахьыҟоугьы ҳакрыжәдыруама, дахьынӡалахьоугьы? Ибзиоуп, аҭак сазыԥшуп. Сотый соуп, сотый. Вперёд, 130-й. Иабыкәу, иабаҭаху? Иабаҭаху? Высотный дом. Зубы, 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 я сотый, зубы. Аҩнқәа нахьхьынтә аахьынӡа аҩн дуқәа прострочи, ҟәақҳәа беглым огнём, атыдыдыдыда, наҟтәгьы-ааҟтәгьы ргәыдҵи. 180-й, 107-й, 180-й, 107-й, я сотый. Иргәыдшәҵи аманҭилахь рҭаԥыхь ахьгәыдшәҵаз агәгәаҳәа игәыдшәҵи аҩн дуқәа, аҩн дуқәа, ихәышәтәши. 180-й, я сотый, 180-й, я сотый. Рызегь, рызегь дәықәшәҵи гәгәаҳәа нахьхьынтә аахьынӡа аҩнқәа зегьы раахаратә аҩн дуқәа, аҩн дуқәа. Зушкақәа ҵәҟьа иҭашәымкшан аҩн дуқәа раашәырх, аҩн дуқәа нахьхьынтә аахьынӡа аҩн дуқәа раашәырх, зушки, зупи. Аҩн дуқәа, да? Да, да. Дай прямой наводкой пару снарядов. Что Ельцина сняли, что вместо него Хасбулатова, что в Тбилиси митинг, требует отставки Шеварднадзе за предательство. Всё. Я сотый, кто меня вызывает? За какое предательство? За то, что сдался? Сдерот 110-й. Нет, просто за предательство Грузии. А там главное в душах вот здесь сомнения посеять. Он говорил, в том месте находится. Иаха дахьыҟазоума ԥхьаҟа дцахьоу? Так, со 110-м связь имеешь? Как там? Амашьына хәыҷқәа ихыҟоу гараж. Таксопарк. Вот туда дальше. Таксопарк? Аиеи, ԥхьаҟа дцаратәы дыҟазар, ԥхьаҟа удәықәла, ҳаиаҳлахәтәгьы шьоук дәықәлоит, егьиуеит, ушьҭа ҳаиԥылароуп, ҳаиԥылароуп. Выше, выше, прямая наводка, выше. Аслан, выше! О, хорошо. Уара ақалақь шәаламлан, ақалақь шәаламлан, абри акраи ҳкыроуп, акраи, акраи кны ҳаангылоит. Джокер сидит ещё? Вроде пошли они. Вроде. У нас так боеприпасов закончился. Уже через железную дорогу часть перешла. Откуда по ним бьют? Они вроде бьют. Вижу, что они бьют. Всё. 180. Изҳәо уарбану? Еилыскааит, еилыскааит. 172, я 100-й, 172, я 100-й. Что, просит покрутить? Скорую. Ну, тихо, тихо. Вон есть 39-й. А кому скорая надо? 101-го. Закан, абри Зушкаҿы ашколаҿы ирласны скорую пошли. Быстренько. Ҵаҟа ихьшоит зысҭа. Не знаю, снаряд упал внизу. Аслан! Артиллерия вообще... Танк хорошо бьёт. Артиллерии надо сейчас меньше работать. Только по своим. А. Аслан, по зелёнке вообще не стреляй внизу. Только по зданиям. Только по зданиям бьют. Да. Это танк или кто там бьёт внизу? Шәеиха, мальчики, шәеиха, шәымшәакәа, шәеиха! Зубы, зубы, зубы! Первый, второй, третий, четвёртый, зубы! 180-й, 180-й! Передай своему, чтобы немножко быстрее делал. 180-й Джокеру. 180-й, 180-й, я 100-й, приём. Там одного зуба, видишь, зушка одна пострадала. Они, наверное, все бросили связь, туда побежали. Сколько можно это самое? Джокер, слушаю, 100-й. 100-й, дай, пожалуйста, по платформе немножко, дай, пожалуйста, по платформе. 100-й, не надо по платформе, мы там, 100-й. Понял, понял, не будем бить по платформе, не будем, только шәеиха ԥхьаҟа, шәеиха, мальчики. Кто это говорит? Первый! 121-й! 121-й, вы что взяли? А? Не понял! Повтори! Дай своему старшему! Нету поблизости старшего! Дай ещё кому-нибудь трубку! Старшего я дам, сейчас старшего я дам! Ԥхьаҟа шәеиха, ԥхьаҟа шәеиха, аицәажәара акәым, ԥхьаҟа! Аус жәуа бааԥс, абанҭ аҩн дуқәа даҳа аӡәы ихы зышьҭымхуа ирылашәҵи? Скорый наҳашьҭхьеит, уахь инеиуеит, инеихьеит, амҩа иқәуп. Шәласы, уара, шәласы, шәласы! 107-й, 107-й, я 100-й. 120-й, закрой рот свой, пока твой командир не придёт, не выходи в эфир, понял меня? Ты меня понял, это Джокер говорит, рот закрой, не выходи в эфир. Это кому? 121-му. Уара, Джокер, иуаҳауама сыжәла бшыцәҳәо? Аԥхьатәи под домами вроде. Абри аҩндуқәа раԥхьа ҳгылоуп. Убра итәоуп, џьара ихысуан. Иаҳгар ҳҭахуп, аха аҩнқәа абри иҟоу ана. Абрахь иааилааит, абрахь аҩнқәа раԥхьа игылааит зегьы. Адуқәа аҩнқәа, ахәыҷқәа рҿы аӡәгьы дтәаӡам, аӡәгьы. Ҳахәыҷқәа рыда. Рома соуп изҳәо, Рома! Рома соуп. 160-й Рома. Рома, комиссар Рысмаловский. Уара уоума, ари аганахь умахьоу? Сара сахьоу, азакәан дахьтәаз раԥхьала ҳкылсыр, абарҭ аҩнқәа рахь ҳааит, ҳашьҭахьгьы аҩнқәа гылоуп, адуқәа. Убрантәигьы ихысуан, ҳаԥхьалантәи ихысуан. Аԥхьа инеиааит, аԥхьа аҩнқәа, ҳа иаҳтәуп аԥхьатәи аҩнқәа, ахәыҷқәа, адуқәа рахь инеиааит. Џьокер, шәласы, шәласы, шәызегь шәеицхыраа, уажәшьҭа инеит, аҷкәынцәа инеит, шәаргьы шәнеи агәгәаҳәа иаразнак шәласы. Рома, исҳәо уаҳауама, Рома? Џьокер, аамҭа шәымган, шәласы уара, шәласы, уажә ацәажәара акәӡам, аԥхьаҟа ацароуп иаҭаху, шәеицхыраа. 120-й Џьокеру. Иабаҟоу аиҳабы? Рома ииҳәо шәаҳама? Давайте, ихаан иаԥхьаҟа. Как у 110-го дела? А? 110-го как дела? Может, он продвигается вперёд, и чтоб под огонь артиллерии нашу не попал. Я сказал ему, чтобы не продвигался вперёд. Ну? Я сказал ему, чтобы не продвигался. Сказал, чтобы вниз продвинулся, чтобы зацепиться и укрепиться, в город не входить. А Эдбар опять звонил, говорит, в город не лезьте, говорит, мы, говорит, Да мы не в город, мы должны по новому району пройти. Если мы внизу здесь будем, нас расстреляют с нового района, сверху. Нет, мы же по верху становимся. Почему внизу? Он же наверху находится, 110-й. Вот 110-й должен по верху нового района идти. Ну да, сюда, вправо, к морю. Да. Это я и говорю. 180-й, 107-й, я 100-й, приём. Ирҳәаз уаҳама уара, иаразнак аҭак ҟашәҵала, абанҭ аҩндуқәа урыс, аҩндуқәа урыс иҩаҳракны. Вспышку видели сейчас на крыше? Ҵаҟа иҭагылоугьы шәрыс, аҩндуқәа, ҵаҟа иҭагылоу аҩндуқәагьы шәрыс. Шәласны аус зуа аҷкәынцәа цеит, уажәы шәрыцхраа, шәрыцхраа, нас шәыԥсы шәшьап. Кто меня вызвал? Я посмотрю. Слушай, посмотри, вот этот дом. Посмотри. Видишь, под перекрестием, четвёртый этаж. Ага. Только что был пуск из гранатомета. Я сейчас скажу, что в нашу сторону. Вот это первый дом, да? Да, первый. Нижний массив, правильно? Внизу, да. Ну, а ты бей по нему, прямой наводкой. Он... По-моему, на крыше тоже люди есть. Да, вот кажется. Ну, это что так. А это прям пуск, вот где белое, это был пуск оттуда. Четвёртый этаж, да? 107-й, да, 107-й, я 100-й. Абри ҵаҟа иҭагылоу амассив аҿы ҵаҟа иҭагылоу аҩны убо, илахьи арыӷьарахь, лахьхьи крайний. Аиеи, убарҭ убри иагәыдҵи иаҳракны. Ишԥазымдыри авокзал? Что говорит? 150-й, я 100-й, 150-й, я 100-й, приём. Разведка, наверное, находится. Алада амцхә шәаламлан, алада амцхә шәаламлан, ахәызқәа алада шәҭаԥшо, шәнаргәыҵа еиԥш шәҭаԥшо, аҭыԥ бзиақәа кны, ибзианы шәтәа, убри ауп иҟаҵатәу уажәы, алада алалара амцхә аҭахӡам. Атрасса шәахымсын ҳәа. Еилыскааит, еилыскааит. 10-й. Урҭ наҟ шәнаҩсҟа иҟоуп, 102-й, 140-й, уара, 210-й, еибыҳәаны шәныҟәла, шәмеиҿаҳаратәы еибышәҳәа, шәеицәажәала, шәеицәажәаны аус абас общий цепь ҟашәҵа, общий цепь ҟашәҵа. ҳаргеижьҭеи. Ара разведкоуп, џьоукы ҳаицәажәоит. Ясно, всё, спасибо. На платформу, говорит, огонь дайте. Нет, кто-то сказал на платформу, а он говорит, мы там сидим, не стреляйте по нам. 21. 121. Виталий. Ага, тогда правильно. Злой оказался, да? Он говорит по-абхазски, кто? Он говорит, что я по-русски говорю, не по-абхазски, что ли? Вот что это, да? Шәласны шәца, уара, шәласны шәца, егьырҭ цеит, зацепились, егьырҭ иаанхаз рашьҭахьҟа ицараны иҟоу шәызегь шәхыҵны шәца, уара, шьҭа, шәласы, шәласы! 120-й, 120-й, я 100-й. Ишәыхьи, ара, шәыбжаҩык цеит, шәыбжаҩык уа шәызтәеи, шәызегь шәымхәны, уара! Правее надо. Правее надо, он по левому дому. Шәыццакны, ус жәу, шәыццакны. 107-й, я 100-й. Дара аҩн дуқәа абыржәала ихҩеиуа хԥаны иҟоуп, хԥаны. Агәҭы, убарҭ еидгылоу рагәҭы иарбаны идәықәҵеи? 150-й, видимо, ушёл на свою внутреннюю частоту. Передай ему, чтобы он связался со 110-м. Шәласны шәца, шәласны шәца, нас шәушьҭан шәеибазымдырӡакәа шәеибашьо шәалагоит аҩн дуқәа рҿы. Шәласы, шәрыхьӡа, шәҩызцәа, шәрыхьӡа! Закамская больница кыдахьала, ахәаҵәҟьа, абри аколос ҳәа иҟоуп, удыруа сыздыруам, убра игылоуп атанк, убра игылоуп атанк, убыстәи ахәалақәа узыҟаҵо, 120-й, 120-й, еилыхсааит, еилыхсааит, еилыхсааит. Приём, уара излоуҳәаз ала иара 120-й, слушаю. Ԥыҭк иҵагылоуп, узыӡбозар. Еилыхсааит, еилыхсааит. Комиссара нашего. В каком месте находитесь? Где находитесь? Сейчас координаты дадут. 22-й, 22-й. Где вы находитесь? Где? 22-й, 25-го. 25-й кто? 25-го нету. Еилыскааит, еилыскааит. 107-й, 107-й. 107-й, 180-й, я 100-й. Уласы, уласы. 180-й, 180-й, я 100-й. Убарҭ аус рыдыжәула, убарҭ аус рыдыжәула. Да. Понял. Я буду по сотовому. Там, говорит, нашей нету, ну ты узнай, говорит. Сулҭан Асланбек-иԥа шәымҭак аблиндаж аанижьит. Уи алҩа зхатәаз ҳақалақь далаԥшуа дгылан. Аҟәа ахақәиҭтәра аҟынӡа хәымш аанхон. Он, значит, как было, в 89 году здесь, когда начался это, он в Таллин ещё. И он бросил, приехал сюда, в Абхазию. В Абхазию приехал, значит, туда-сюда, ну, где-то его там ранили. И говорит: «Я собакой буду, если что, уеду». И остался. Остался, потом своего брата второго притащил сюда. Да, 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 чёрный. Али Сиома. Али. Такой легенда идёт. Нет, не легенда, там есть такие места, которые на самом деле можно всю жизнь там пробыть и не найти. А может человек сегодня прийти и найти. Там сегодня придёшь, найдёшь, уйдёшь, завтра уже никогда не найдёшь. И когда все соберётся, сим-сим. Уабацо уара уҳәазо? Леван. Пойду, пойду, Леван, это же двоится просто. Подожди, я тебя прошу. Просто бойся. Ну что там? Уажәшьҭа ара сыҟазаара мыцхәцәан, насгьы ицатәын ақалақь иакәшаз ҳаибашьцәа рышҟа. Девочки, вообще осторожно, где бы ни были. Осторожно. Ой, Таля, улыццакны шәышықәсагьы гәыхь. Уҵысыр умҵо.